aparato cardiocirculatorio, ¿ya? En el cual me están preguntando sobre las notas del primer parcial. No, todavía lo voy a pasar con la nota práctica. Están revisando sus auxiliares, sus notas, ¿no? Y ahí todos juntos vamos a publicarlo, ¿ya? Ya. Entonces, sigamos. Ya hemos visto como generalidades, ¿no? De lo que son el aparato cardiorrespiratorio, netamente lo que es el anamnesis y el examen físico. Ahora vamos a centrarnos en lo que son la auscultación sobre los ruidos cardíacos, ¿ya? Los soplos, primeramente, los soplos son ruidos sibilantes, chirriantes o ásperos que se escuchan durante un latido cardíaco. El ruido ocasionado por un flujo sanguíneo turbulento a través de las válvulas cardíacas o cercanas al corazón. ¿Ya? El médico puede evaluar los ruidos cardíacos ocultando el corazón, como saben, con un estetoscopio sobre la superficie del tórax. ¿Ya? Un ecocardiograma puede encontrar la causa exacta de ese soplo, ya sea algún tipo de valvulopatía o algún tipo de una insuficiencia, ¿no? Entonces, eh, el corazón tiene cuatro cámaras, ¿no? Dos cámaras superiores, que son las aurículas, y dos cámaras inferiores, que son los ventrículos. Además, posee válvulas que se cierran con cada latido cardíaco, haciendo que la sangre fluya en una sola dirección. Las válvulas están localizadas entre las aurículas y los ventrículos y los principales vasos del corazón. ¿Ya? Los ruidos cardíacos normales se denominan R1 y R2 y corresponden a los sonidos como son audibles, el lub-dub, considerado como los latidos cardíacos. Estos ruidos ocurren cuando las válvulas cardíacas se cierran, debido a que el corazón también está dividido en un lado izquierdo y un lado derecho. Algunas veces estos ruidos pueden estar divididos y el más notorio es un R2 desdoblado, causado cuando los ventrículos derecho e izquierdo eh, se relajan y las válvulas se cierran en momentos muy ligeramente diferentes. Esto es normal, pero en ocasiones la naturaleza de la división puede indicar una anomalía, como es en el caso de una hipertrofia de los ventrículos o el ventrículo agrandado, como se dice. Entonces, las normas para una auscultación cardíaca correcta, primeramente ustedes tienen que conocer los focos auscultatorios, ¿cierto? Entonces, debe practicarse en un ambiente tranquilo, mejor con una luz velada, para que nada distraiga nuestra atención. Tenemos el foco mitral, el aórtico, el tricúspide, el pulmonar y el foco aórtico o accesorio de ERP. El mitral en la punta cardíaca, en el quinto espacio intercostal, con mayor contacto del ventrículo izquierdo con la pared costal. El aórtico en el segundo espacio derecho, junto al esternón, con una mayor aproximación de la aorta ascendente. ¿Ya? El tricúspide en el apéndice cifoide o en el espacio condroesternal derecho, que es en mayor contacto con el ventrículo derecho y el pulmonar en el segundo espacio intercostal izquierdo, inmediato al esternón, que es la mayor aproximación del cono o el infundíbulo de la arteria pulmonar. Entonces, el foco aórtico accesorio o de ERP a la altura y algo a la izquierda en el esternón, en el punto en que una línea une con el foco aórtico clásico con la punta del corazón con el borde izquierdo del esternón. La posición que debe adoptar el médico al auscultar a los pacientes es variable. La que da mejores resultados es la que se realiza con el paciente tranquilo, relajado y echado sobre la espalda con la parte superior del cuerpo ligeramente incorporada. El médico debe sentarse a la derecha del paciente, ¿ya? Entonces, las distintas posiciones tenemos el decúbito lateral izquierdo, el decúbito lateral derecho, ¿ya? Y el sentado con el cuerpo echado hacia adelante, que es la postura de Harvey. El decúbito lateral izquierdo, tenemos son fenómenos acústicos de la válvula mitral, débiles y suaves,
ya soplos que van decreciendo en diástole en insuficiencia aórtica y o pulmonar. En el decúbito lateral derecho vemos fenómenos acústicos de la válvula tricúspide y cuando el paciente está sentado con el cuerpo echado hacia adelante, como en la postura de Harvey, hay fenómenos acústicos o nivel de los focos aórticos pulmonares. El médico debe acostumbrarse a ocultar a los pacientes no solo en lo que es la apnea respiratoria, sino también con una respiración normal. Tiene que aprender el médico a entrenar su oído, como dicen, ¿no? A saber diferenciar el primer ruido cardíaco, el segundo, el tercero y el cuarto. Debemos habituarnos a un tipo sistemático de auscultación. Como vemos, la campana del estetoscopio de punta cardíaca a base, ¿ya? De la punta cardíaca a base y la membrana del estetoscopio de la base a la punta cardíaca. Hacemos respirar normalmente a los pacientes para observar y relacionar el patrón respiratorio con el tono cardíaco. Prestar atención en cada punto de auscultación siguiendo un orden sistemático. Primer tono, segundo tono. Estudiar la existencia de desdoblamiento de los ruidos, los extratonos en cada punto de auscultación. Un largo entrenamiento del oído y un perfecto conocimiento de la dinámica cardíaca son absolutamente necesarios para que la audición conduzca a conclusiones patogénicas fundamentales y utilizables. ¿Ya? Entonces, como le dije, la mejor manera es entrenar al oído y cómo lo van a hacer. Van a hacerlo en las prácticas hospitalarias, auscultando a los pacientes, van a poder determinar un ruido fisiológico de un ruido patológico, si hay presencia de soplo o no hay, ¿ya? O si el paciente ven el ritmo también de los ruidos cardíacos. Puede ser que estén arrítmicos, ¿ya? Puede ser que estén con una taquicardia, con una bradicardia, entre otros. Entonces, hablando de los ruidos cardíacos normales, tenemos lo que es el primer ruido, el segundo ruido, el tercero y el cuarto ruido. ¿Ya? El primer ruido cardíaco es de un tono bajo, con un timbre suave y larga duración, a lo que le llaman el loop, ¿ya? Y se produce por el cierre de las válvulas mitral y tricúpide durante la sístole ventricular, ¿ya? Eh, Se percibe mejor en la región de la punta, ¿ya? El primer sonido cardíaco loop se presenta cuando se cierran las válvulas auriculoventriculares. Y hay el segundo ruido, que es breve y de tonalidad aguda, que es el dub, coincide con la diástole ventricular y el cierre de las válvulas, ¿ya? Sigmoideas aórticas y pulmonares, ¿ya? Entonces, el segundo ruido, como dice, es breve y tonalidad aguda, ¿ya? Es intenso en la región de la base, a nivel del foco pulmonar en jóvenes y el foco aórtico en adultos y ancianos. El segundo sonido cardíaco DUP ocurre cuando se cierran las válvulas semilunares, ¿ya? Entonces, que son correspondientes a las simoideas aórticas y pulmonares. El tercer ruido, que es sordo y de tono bajo, semeja al eco apagado del segundo, que es una fase de llenado rápido ventricular cuando se abren las válvulas auriculoventriculares. Se percibe bien en decúbito lateral izquierdo a nivel del costales y en expiración forzada, ¿ya? Entonces, y el cuarto ruido originado ventricular y la distensión telediastólica ventricular, consiguiente, que es el tono atrial, a mejor audible en la base del apéndice sifoide y el tercer y cuarto espacio intercostal izquierdo. Creo que mi internet está un poco mal, ¿no? Bueno, los ruidos normales del corazón pueden modificarse en sus cualidades fundamentales, que son estas características: intensidad, tono y timbre, y en su número de repeticiones y la sucesión, es decir, la frecuencia y el ritmo, y por la aparición de ruidos adventicios.
¿ya? Entonces, hablando de lo que es la intensidad y el tono, tenemos lo que es el grosor y conductibilidad sonora de los tejidos interpuestos entre el corazón y el oído del observador, la velocidad con que se produce la tensión valvular, la mayor o menor distancia entre el origen del ruido y el fonendoscopio, el estado anatómico como el aparato valvular y la interferencia de la contracción ventricular con la posición de las válvulas auriculoventriculares y la presencia de líquido en la cavidad pericárdica. ¿Ya? También va a influir en la intensidad del tono. Un ejemplo de esto es el derrame pericárdico, que te va a producir un taponamiento cardíaco. ¿Ya? Entonces, el timbre se modifica si se perturba cualquiera de los elementos que intervienen en la fisiogenia de los ruidos cardiovasculares. Se percibe un cierto timpanismo si en la vecindad del corazón existen cámaras aéreas a tensión. ¿Cuáles son esas? El neumotórax, ¿ya? La distensión gástrica o un absceso subdiafragmático con gas, ¿ya? Puesto que las bacterias producen gas, ¿no? Entonces, toda zona que produzca tensión en la vecindad del corazón va a alterar lo que es el timbre del fluido cardíaco, ¿ya? ¿Alguien sabe cuál es la triada de Beck, el taponamiento cardíaco? ¿Nadie? Hipotensión arterial, ingurgitación yugular y ruidos cardíacos apagados. Está bien, ruido cardíaco apagado o hipofonético, lo que es la hipotensión y la ingurgitación yugular, ¿ya? Entonces, la ingurgitación yugular es importante puesto que te denota que hay alteraciones en lo que es el retorno venoso, ¿no? Entonces, son alteraciones que van a influirte por la presencia de líquido en todo lo que es el pericardio, la alteración de la intensidad y el tono, ¿ya? Entonces, lo que estábamos hablando del número y la sucesión, tenemos lo que es la frecuencia y el ritmo. En la frecuencia se define la frecuencia cardíaca como las veces que el corazón realiza el ciclo completo de llenado y vaciado de sus cámaras en un determinado tiempo. Por comodidad se expresa siempre en contracciones por minuto, ya que cuando nos tomamos el pulso, lo que notamos es la contracción del corazón, es decir, la sístole cuando es expulsada la sangre hacia el resto del cuerpo, ¿ya? Entonces la frecuencia se traduce en la pulsación a nosotros tomar el pulso, ¿ya? Entonces, como hemos dicho, el taquicardia mayor a 100 y bradicardia menor a 60, ¿ya? ¿Cuánto sería entonces lo normal de la frecuencia cardíaca? Ahí mismo lo dice, ¿no? De 60 a 100. ¿Ya? Entonces, en la alteración del ritmo, tenemos esto que es pregunta de examen igual. El ritmo cardíaco es el periodo armónico de los latidos cardíacos formado por los sonidos del Korokov. El corazón late durante la sístole, que es la contracción del corazón para impulsar la sangre. Ese es el primer ruido de Korokov. Y el segundo es durante la diástole, que es la relajación del corazón, ¿ya? Que es la relajación del corazón que permite que se llene la sangre, ¿ya? Para la siguiente fase. Entonces, si estos ruidos no son armónicos, es decir, si no se dan con periodicidad, entonces no hay un ritmo cardíaco. Ahí es lo que aparece en la llamada arritmia cardíaca, ¿ya? Los ruidos cardíacos, como dice aquí, son sonidos cortos, bien definidos. Entre ellos destacan especialmente el primer y segundo ruido, ¿ya? El primer ruido corresponde a un sonido que se produce al cerrarse las válvulas mitral y tricúpide, lo que acabamos de mencionar. El cierre de ambas válvulas tiende a ser al unísono, pero ocasionalmente se puede escuchar este ruido desdoblado. Por ejemplo, en un bloqueo completo de rama derecha, el primer ruido se escucha mejor hacia la dirección del ápex, ¿ya? Aunque por su intensidad normalmente se escucha en todo el área precordial.
Cuando existe dificultad para reconocer el primer ruido, conviene tomar el pulso de una arteria, ya que el primer ruido ocurre al comienzo del latido, la sístole. El segundo ruido corresponde al sonido que se genera cuando se cierran las válvulas aórtica y pulmonar. Estos ruidos normalmente se desplazan un poco con la respiración. Al final de la expiración tienden a escucharse al unísono, pero en una respiración profunda en relación al mayor retorno venoso al tórax, el cierre de la válvula pulmonar, que es el desdoblamiento, corresponde al desdoblamiento fisiológico del segundo ruido. El segundo ruido se oculta más con claridad en la base del corazón, que corresponde al foco pulmonar y aórtico. Entonces, la intensidad de este aumenta, ¿ya? Si existe una hipertensión arterial o pulmonar. En cambio, disminuye cuando no cierra bien los velos de las válvulas, en caso de una insuficiencia valvular. El tercer ruido ocurre al comienzo de la diástole, después del segundo ruido, ya en la fase de llenado rápido determinado por el gradiente de presión. Tendría relación con vibraciones del músculo ventricular y el aparato valvular. Se escucha en algunas insuficiencias cardíacas, aunque se puede encontrar en condiciones fisiológicas, incluso en muchos niños, en adultos jóvenes y en el tercer trimestre de un embarazo. Ocasionalmente la secuencia del primer, segundo y tercer ruido producen una cadencia parecida al galope de un caballo. Se conoce como galope ventricular y se presenta en algunas insuficiencias cardíacas. Y el cuarto ruido se escucha inmediatamente antes del primer ruido en el momento de la contracción de las aurículas, la cual tendría relación ya con lo que son las contracciones del miocardio y el aparato valvular durante la fase de llenado activo del ventrículo debido a la contracción auricular. Se puede escuchar en pacientes con hipertensión arterial o en una insuficiencia cardíaca congestiva. Ocasionalmente se puede escuchar en condiciones normales en atletas o personas mayores, porque tienen tendencia a que a la bradicardia. Es una bradicardia fisiológica en estos pacientes. Si existe una fibrilación auricular, no puede haber cuarto ruido, ¿ya? También se puede producir una cadencia de galope entre el primer, cuarto y segundo ruido que se llama galope auricular, ¿ya? Entonces, eso vamos a quedar por el momento en cuanto a lo que son los ruidos cardíacos. Y la próxima clase, volviendo de sus vacaciones, ya vamos a continuar con el temario, el cual nos falta mucho, ¿no? Estamos empezando. Vamos a hablar de los ruidos cardíacos, de los soplos, las distintas patologías que se encuentran a nivel de las válvulas, ya las insuficiencias valvulares, ¿ya? Las comunicaciones anómalas que existen como anomalías congénitas del corazón, la tetralogía de Fallot, comunicaciones interventriculares y entre otras muchas patologías que hay, ¿ya? Entonces vayan repasando y a más estimar, yo creo que el día domingo o lunes voy a publicar sus notas. ¿Listo? El domingo. El domingo. Ajá, la voy a publicar sus notas, se lo voy a mandar por WhatsApp. O quieren que lo imprima y lo ponga en la universidad. No, sí está bien, doctor. No, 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 doctor. Los códigos nomás, doctor, Sí, con código. por favor. Hay algunos que lo publican, creo, ¿no? O sea, me refiero a que lo imprimen y lo pegan en Sí, la lo pared. imprimen y lo dejan ahí, lo ponen en rojo y dice reprobado, aprobado. Sí, no haga eso, doctor. Eso, Pero cuando es con den, registro, doctor. cuando den el examen de la residencia, es así, van a ver su nota ahí publicada en una pared. Bueno, está bien, vamos a ver eso, va a ponerlo solo con código, ¿ya? Pero échenle ganas al segundo teórico y espero que les haya ido bien en el práctico, porque hay nota de 1 y de 2 sobre 12,5 en el teórico, ¿ya?
Ya dio mi nota, doctor. Listo. Entonces, estamos hablando, descansen, aprovechen sus vacaciones.